بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, 45 lak Rohingya mozlum koumor dase torfóttu salam ar dilor sáñte dua. Yar bade dase ekkán yengor hóbor, hás gorí Rohingya mozlum koumor dase Bangladecottún Bormar modde wafes loi zaibálla toiyari. Yar bade dase ar kessú Rohingyar mutallek gór duar ókkol Borma hókumote bani diye yíano zana giyé. Bormar hókumote dase gór duar ókkol dase noiya model dase tara ókkol gór ókkol bañdir. Ze Rohingya ókkol dase wafes zaibo, wafes loi zaibo, hítarar mutallek. Yengor hóbor mutallek zana zadde Rohingya refugee ókkol ziín niki Bangladecottún Borma wafes loi zaibo de hítarar mutallek gór duar ókkol bana zar. Ar Borma hókumote dase e macor modde dase cúru goijje gór duar bana, endilla 12an, ziín niki dase model village buli hoó, Noiyafara, ehónor zobanar, ziyán niki dase uttoror Rakhine State, Arkanor Mongdur townor yíanor modde dase banda giyé de yíano zana giyé, ziyán niki dase hás gorí Soriana za fore de uttoror saidor Mongdur townshipor townor zagar modde. Yar bade dase August mac guzori giyé de bosór 2017ot Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, ziba niki hoite saile Al Yakin, ziba niki uggwá faith movement, wafadarir lorasor, ziyán niki dase freedom fighter. Ar híbar torfóttu dase hás gorí ziyán niki Bormar hóbor mutallek Arakan Rohingya Salvation Army dase Borma hókumotor borderor gáñthi maijje bena dase Borma hókumote endilla kisímor dase hámla goijjé Borma military ókkole, ziba niki dase Borma security force ókkole, ziba niki dase clearance operation, ziba dora niki dase hámla gorí Rohingya ókkolottún Bangladecor zobin Cox's Bazar districtor modde zagói. Ziín niki dase ehón hoite saile duniyar modde dase dóñr uggwá refugee boni giyói. Ziba niki dase Arakan Rohingya Salvation Army dase ekkána gorí Borma hókumotor gáñthi maijje andan diyana, Borma hókumote dase beca beci manúic ókkol dase dorbodor gorí félaiye. Ókkol hámla gorí Rohingya ókkol aziya Bangladecor zobinot dase refugee boni táka foijje. United Nation or torfóttu dase hotá hoódde hondilla hoilé Borma military ókkol clearance operation solai de híba ziyán niki ekkán genocide. Aró abas zatte endilla Borma military dase zulum goijje de héçe dase zulum goróilde Bormar commander in chief, the military, Myanmar military, ziyán niki Tatmadaw, senior general Min Aung Hlaing, ziba niki dase hás gorí International Criminal Court or ICC r court or Rohingyar mamala or dase furafuri gora zaibo. Yalla íba uggwá dase dóñr Rohingya koumore zulum goijje de uggwá zimmadar. Yar bade dase EU, Europe Union or torfóttu dase hás gorí Borma hókumotor dase target gorí dase ar review gora zaibo. Beca beci nombor dase Tatmadaw military general ókkol. Yar bade dase Europe Union or torfóttu dase hás gorí Borma hókumotor uore endilla hás kabaror uore dase aró mamala ín dase bon gora giyé. Ziyán niki Rohingya mozlum koumor mamalar mutallek, muckilator mamalar mutallek, Rohingya koumore zulum goijje de híyanor mutallek, Europe Union or torfóttu dase, Europe or torfóttu dase yó Rohingya koumor uore zulum goijje de híyanor mutallek Borma hókumotor totaluk ar Borma military ókkole dase review goríbolla hotá hoiyé de yíano zana giyé. Yar bade dase hás gorí házaro foijjonto Rohingya ókkole dase wafes loi zaibo de hítarar mutallek facility, tarar hók Borma hókumot loi, Bangladecor hókumot loi dase agreement goijjil, repatriation goijjil, Rohingya koumore Bormar modde wafes loi zaibálla, ziba niki dase 2018 modde. Lekin ehón dase hono single refugee ókkolor hono single nai, ziyán niki Mongdur townot, Polonot. Endilla dase official channel or modde dase hotá hoiyé de yíano zana. Hono uggwá dase Rohingya Mongdur zobinot dase goille de endilla kisímor single nai, endilla dase icara nai. Yalla háliyate hono Rohingya hono nizor wotonot no zaibo. Bormar hókumotor minister, Borma hókumote hoódde hondilla hoilé, añára dase toiyar así Rohingya refugee ókkolore dase gosí loibálla. Borma hókumotor representative ziba niki dase Union Minister U Kyaw Tin Soe, yar bade dase Social Welfare Minister Dr. U Mya Ei, íbar torfóttu dase ekkán diyan di hotá hoór, ziyán niki dase ehón position lowa giyé, ziba niki dase ehón mamala soledde United Nation General Assembly, Amerikar cóor New York or modde dase hás gorí híyanor mutallek dase hotá hoór, diyan diyan dase hotá hoó giyé hás gorí Rohingyar mutallek position or uore, Rohingyare dase gosí loibar mutallek. Yar bade dase aró uggwá dase Arakan Rohingya Union, ARU dase uggwá zimmadar dase hotá hoó giyé, ziín niki dase hás gorí Borma hókumot nakamiyabi óiye Rohingyare dase facility loi Bangladecottu Bormat loi zonor modde. Ziba niki dase Arakan Rohingya Union, ARU r Director General. Íbattú dase hotágan hoó. Borma hókumot dase furafuri nakamiyab óiye Rohingya koumor facility loi, Rohingya koumor dase Bormar modde loi zonot. Aró zana zadde, zibá niki dase hás gorí Mongdur districtor mutallek minister, Mongdur townor dase zimmadar óiye, héttu zibá niki yar bade local endilla hókumot loi dase Mongdurer diyan projector mutallek, ziyán niki dase hás gorí noiya kisimor model kisimor gór bandor Rohingya refugee lla, ziyán niki dase Union Enterprise for Humanitarian Assistance, Resettlement and Development in Rakhine Arakan, UEHRD loi dase hás gorí ítara under loi dase diyan projector mutallek Moradar Mongdu districtor modde Rohingya refugee re dase Bangladecót tú Bormat aníbo de hítarar mutallek. Humanitarian Assistance, Resettlement, Development, Rakhine, HRD tottún dase hás gorí noiya kisimor noiya fara model loi dase gór ókkol bandíbolla dase torki gorí toratori toratori bandíbolla dase toiyar loi de yíano zana ki. Ar híyar bade dase ar ekkán hotá hoó zar, UEHRD tottún dase hás gorí Rohingya koumolla dase gór ókkol bandíbolla 19 zagar uore, ze zagar niki hódbondi gora giyé ethnic Arakanese people, Arakanir maincólla. Ar híba tottún dase ekkán uore dase baseline gora giyé, ziyán niki hás gorí beca beci gór ókkolor mutallek bandónon Rohingya refugee lla de, yar bade dase endilla non-Muslim group ókkololla. Ehónor time ot UE híccu íbattún dase aró ekkán hotá hoó zar, Borma hókumote dase dui kisimor torika, 12 kisimor kamor mutallek, site or mutallek, endilla de fottí ek farar modde dase endilla market, school, public park, manúic berai fare de endilla saline, endilla dase 12 kisimor hamor dase gora giyé. Endilla dase fara ókkolor modde bandara, school, bade manúic ókkol aza gorí fare de, baba esot gorí fare, endilla bout kisimor hamor dase ham gora giyé de yíano zana. Yar bade dase National League for Democracy, NLD, mane ki zimmadar íba tottún dase ham gora zar, endilla tobkattú tobka dobi no gorí, Arakanese nationalist, Arakani decót ókkololla, yar bade dase endilla neyari añára siyasi mutafek, in demand goijjé, zendilla maijjé héndilla mutafek, Musolman ókkol de, Rohingya Musolman de, yar bade endilla Rakhine community ókkol dase hás gorí tará dase sira táka zaibo. Endilla dase doino side or Mongdur tottún dase ekkán zana diya giyé Muslim free, Musolmanor free zone, Musolmanor zone furafuri kúlla hálla. Ziyán niki dase UE húccuye dase hókumotor tottún dase ekkán dase hódbondi ham gora zaibo Musolman community lla de, endilla dase uttor side or de, doino side or Mongdur zobinor uore community ókkol dase furafuri dase boro ókkol zaibo, tará de kúlla hálla gorí soli fare. Ar dase UE híccuye dase aró ekkán hotá zana giyé, uttoror Mongdur cóor, enor modde dase beca beci dase, Mongdur modde dase beca beci room ókkol, manúic ókkololla táki fare fán, ziyán niki dase doino side ot. Ar dase har ekkán dase ekkán ehón dase ekkán clear weather, ehón halotor modde saf gorí dase ekkán ehón halotot hotá zana no zar, ehón dase halot saf sutura nai, hínor halotor uore. Añára tottún dase endilla manúic zeto beca beci ar híyanor mutallek ehón dase balance hoite saile hom ói giyói, tiañ foicár balance hom ói giyói, manúice kurilla. Ibá niki dase 2017-or maramari no óibar age, muckilotor mamala no óibar age, refugee ókkol, foila cúrut ókkol dase refugee ókkol bana zaibo, in refugee ókkol dase camp or modde endilla hás gorí hoite saile Lapyu Cong, Lapyu Cong, ziyán niki Tampyu, Lapyu Cong de Tampyu modde, ar dase tarare dase falda diya zaibo, noiya ekkán fara modde, model village noiya fara modde, Rohingya ókkolore. Rohingya koumor mutallek endilla dase duwa United Nation, United Nation Human Rights de Development Agency torof dase hás gorí foila cúrut endilla dase ham goríbolla, modot goríbolla, ekkán fara modde maze maze time, zibá niki September or modde dase kessú official dase yíanor hotá hoó zar hás gorí modot goríbolla, kil babe Rohingya koumor mutallek. Ar dase tarattún yíano hoó giyé agency torof dase añárattún dase ekkán report modde dase ekkán result, ziyán niki dase sualor juab. Borma hókumot loi agreement, zibá niki dase Memorandum of Understanding, zibá niki MOU, íbar mutallek dase hás gorí ekkán agency torof ekkán report asé. Rohingya koumore loi zai rakíbo, ar dase tarattún dase hon torikar kisimor ham goríbo, tecen farar uore. Tar mutallek ekkán dase report result asé, Borma hókumotor agreement or uore. United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR, communication official tún dase ekkán furafuri gorí, hás gorí confirm gorí hotá hoódde hondilla, zibá niki hítaror suburbia email or buidbar time ot. Íba tottún dase foila cúrut hás gorí endilla kisimor ham gora zaibo, modot gora zaibo, 41 location fara modde zaga hínor modde basiyóna Borma hókumot loi taiccán farar uore. Endilla gorí cúan location dase taiccán fara dase basi dase ham gora zaibo. Ziba niki dase site officialor hóbor mutabek endilla kessú manúic loi dola óiye na, ar dase tarattún dase hás gorí ham gora cúru goríbo, furafuri diyan diyo na dase busor mutabek. Ziyan niki dase Arkanor zobin Rakhine State-or modde. Ar dase endilla identify fozor mutabek óde héndilla kisímor ham goríbo Borma hókumot loi torki gorí. Ziyan niki dase hár uggwá communicate, hár uggwá dase insán hala gorí táki fare de héndilla kisímor. Honó ekkán fojja fojjat no de héndilla kisímor gorí. Gorí ar ekkán hotá, ziyan niki United Nation ottún dase ekkán hotá dase official ottún dase hotá hoó zar, ziyan niki dase hás gorí. Yián dase hañsá hañsá no, Rohingyar mutalek de ar non Muslimor mutalek, farar mutalek, ekkán dase, farar mutalek hañsá hañsá gorí dase hotáre hoó no za. Hás gorí tara hínor mutalek hon torika loi identify location goríbo, ar híbattún dase endilla physical harassment hon torika loi tara hínor mutalek local endilla zaga hínor hókumotor ana bain ókkol loi zobin híyanor mutalek dase endilla hañsá hañsá gorí dase ekkán hotáre dase endilla thík thík hañsá gorí dase hotá hoó no za. Mani hañsá hañsá óibo ki no óibo híyanor mutalek. Rohingya musolman de non Muslim zin Rakhine ókkol asé tarar mutalek. Ar híbattún dase ekkán emailor modde dase ekkán hotá leká giyé UNHCR, UNDP. Yar bade dase ar duniyar torfóttun dase hás gorí torki gorí na analyzing datar mutalek. Tara duniyat maze maze gorí dase hás gorí ham gora zaibo. Endilla óibo. Ar híyanor mutalek ar hintu kessú mamela dase beca beci ehón homi asé. Ar híyanor mutalek dase goríbolla bála torki loi ehón thaimot cúndor goríbolla dase hotá gán hoó zar. Kessú mamela táki híne furafuri goríbolla. Aró zana de according to her híbar mutalek United Nations Agency-r dase torikar dase cúru gora zaibo 2 lomboror aronor hamor mutalek noiya kisímor zagar uore jol se jol. Ar dase tarattún dase torikar endilla kisímor dase plan loiye ham ókkol goríbolla, endilla kessú ham project, some project goríbolla, ar Rohingyar mutalek de non Muslimor mutalek. Beca beci dase hon kisímor, endilla kisímor zobin conflict barabari óiye de communities Rohingya musolman de Rakhainor uore. Ziyan niki dase United Nations officialor tarattún dase hás gorí foila bar dase sófor goijjé, ziba niki dase Arkan state-or Rakhainor modde. Arkan, Rakhine zaga inor mutalek torki goríbolla Rohingya ókkol dase noiya babe gór ókkol bañdé noiya model loi, zin niki Bangladecóttu Borma muluk zaibo, hodi tarar mutalek bout kisímor ham ókkol gorí de yíano zana giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yían óilde Borma hókumotor report.